Достор, ассаламу алейкум. Бүгін оз ачуу эле уюштурбай, ошол оз ачуунун ортосундагы убактыбызды ошо негизи майыптарга оз ачуу уюштурайлы дегенбиз, бирок алар бир жерге келе албагандыктан биз аларга азык-түлүктү таркатып берели деп чечтик. Азык-түлүктөрдү азыр бул жакка ташып жатабыз. هاي صامت هاي وزنه واحد Мына достор, бул жакта күрүч, сахар. Так, бул жакта болсо макарондор. Тиги жакта вермишель. Бул жакта болсо бул жактын эли жакшы көргөн кускус, анан май. Ал эми бул болсо сүт. Кургак сүт. Мына ушинтип апалары кээ бир эжелер өздөрү деле майып экен, өздөрү алып кетип атат. Ушундай басышат экен. Мындай көзү азиз байгелер дагы бар экен бул жакта. Азык-түлүктөр кичине ашып калды. Бул жакта бар, анан тиги жакта да бар. Көптөр келе албады окшойт, көптөр эмес, где-то 30%. Мына ушунчасын азыр биз буйруса жеткирип беребиз. Анан тиги жакта дагы кичине калды. Аны болсо ошол өздөрү алып кетет экен. السلام عليكم. السلام عليكم. نادية. انت جيبي. وهي. السلام تفضل. تفضلوا. أين هي؟ داخل. ها؟ Ушуларга Barakallah. Amin. Ушинтип ар биринин үйүнө баратабыз. Бул байке ар биринин үйлөрүн билет экен. Баары жакын эле негизи жашашат экен. Азыр биз бул жакка кирет окшойбуз. Бул жакта 2 майым бар экен. عليكم. وش حالكم؟ لا لباس. والقريبي انا ذاك منين هم؟ ها؟ ولد عمي انا ذاك منين؟ راقد والله واعي. ها؟ وراقد. وين؟ وما ساكن هون؟ ناخذوا له من منين؟ Ан балдар Куран жатат атышат экен. Кытайлар менен. Ne ekin çok emmi? كبير كده. الشيء بعد يا ماله هون.
الشيبانية. ها؟ والدتك الكبيرة الشيبانية. يعطيه. لا كان العيد. تفضل. لكن ذيك السلة الرمضانية. Бұлдақта біреу екен, біреусі бұлдақта ұқсайды. وراك والله. من وعى؟ وعليكم. السلام عليكم. يا بخير. لا كان العيد؟ صار يا قلبان. يا الخير. يا خير. لا جايب لك واحد هنا. Assalamu جايب لك alaikum. المساعدة. الله يوفقك. مواد غذائية. Ramadan mübarek. مبارك عليكم كاملين علينا على جميع المسلمين. شيخ لا تنسك من دعاكم ها؟ لا تنسك من دعاكم. ما يصلح آمين. آمين. أموركم في الدنيا والآخرة. قلب عليكم كامل الدور. آمين. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم. Amin. Barakallahu fikum. Тегілақта крышада ешкі жүреді. Біз өткенде барып жүрген медресенің бұлдақта деген екінші филиалы екен. Бұлдақта жалаң қыздар екен. Мынакей жалаң қыздар бұлдақта тамақ істеп жатады, иш жуып жатышат, бұлдақта ойнап та жүрішет. Мынакей жалаң ғана қыздар ұялып жатышат кішкене. Мынакей Yok 90 okuçuday дейді да? Я, 90 okuçuday дейді. 90 оқушыдай. Бірақ бұл да қоз екен, е? Бұдақтың условиясы аябай жақсы екен. Артынан жүрер беді?
Бул жакта деле ошол мурунку медреседей эле кыздар Африканын ар кайсы мамлекеттеринен келишиптир. Бирок чындыгында эле булардын условиясы мурункуларга караганда аябай жогорку деңгээлде экен. Кирип отура бергиле дейт, оозуңарды ачкыла дейт. Мен деле африканский тилди уже түшүнүп калдым десем болот. Мындакка киргиле деп атат. Бул жакта эркектер өзүнчө отурабыз, тиги жакка кыздар отурат окшойт. Бисмилла. Мынакей биз ушулерде отурат окшойбуз. Достор, бул жакта кыздар таптакыр эле башкача тамак. Тиги жакта картошка. Бул жакта эт менен картошка. Негизи эле кыздар аябай кан келет экен. Айтып кетчү нерсе. Бул жакта ушул кыздарга аябай сонун мындай шарттарды түзүп беришиптир. Чындыгында эле мындай кыздарды ушундай сыйлап, ушундай өздөрүнүн ушундай жакшы багышкандыгы, карашкандыгы деле, ана шарттарды ушундай аябай сонун түзүп бергендиги чындыгында эле мындай жүрөктү кубандырып турат десем болот. Аябай сонун көрүнүш, чындыгында эле. Мынакей ушул шейх, бул деген ушул жактын чоңу, ушул жакты карайт. Бул жака жетпей калды. Кыздар бул жака да отуруп жатышат. Азыр нан да келди. Эми болсо биздин деле отуруп тамактанганга убактыбыз келди. Мына ушундай дасторкон жайышыптыр. Тиги эркектер, финниктер жуучу деле эмес. Бул жакта кыздар таптаза кылып жууп коюшуптур. Оразаңыздар кабыл болсун. Бисмилlah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك ما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تقاسم أهل النار قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار
قل هو نبع عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فاتبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال اكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجي وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. رسول الله وعلى آله ومن اهتدى بهداه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن في محضرة المحسنين تحفيظ من البنات. سارنا الإخوة من كردستان. هناك فاعل الخير وفعل تبرعات نقول له جزاه الله خير عنا. أضبك اسمه أضبك جزاه الله خير. هذا هو المحسن الذي تبرع علينا إن شاء الله. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقهم لكل خير وأن يجعلهم مخالصا لوجه الله الكريم وأن يبارك لكم فيما أعطاكم وأن يستعملكم في الطاعة وأن يرزقكم القبول ويوفقكم لخدمة دينه وعلاء كلمته. جزاكم الله خيرا عنا وعن المسلمين وعن محاضر الموريتانيين جميعا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا شيخنا. إن شاء الله. ушинтип биздин да күнүбүз аяктады. Барыңыздарга өздөрү үчүн барыңыздарга чоң рахмат. Оразаңыздар дагы бир жолу кабыл болсун. Көрүшкөнчө.